Wallahi wo faxama de, wallahi billahi tallahi, Ala xa kitabu xori keren, harafu keren mu masara. أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. جاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ومبر فين خير على أنخي خيري على صافين إبراهيم لهم تنقصاب نياخما wani han fe makheri ra duniya na jamana histo sun ya umbe wanga won han bir nak balu ra duniya na won han kul won han kul al hon tangama. Allahumma li ma fi ala ra ala wasai sabati khairi fari alnahum bira kira fora alhum toroma alnahum lo alnahu umba alha khaira ha kira fara alayhi salatu wassalam. Ala on findi mi fanyira ne findi ma mi fanyira ala khoyi alnaha umayyan den wuyat kanna alnaha umayyan den iblisara ala ho sabati kira fari ala kira na ham fin mugura ala naha mubira kira fogora shaitan no ma muhura kira na ham fari. Allahumma rabbi sallan. Amin. آمين. آمين. آمين من الله. مبيرين خيب ما مسلم يا خيبيرا ألو وندر ركين هم إن شاء الله وما ولا هدي صحين دينانتو والنار بيما شريح القاضي رحمه الله تعالى رحمة واسعة نها ما سين دينن ما سين منفما مسلمي خوري إلا ما يتكم منفنهن إلا ما يعرب بين يخامي كونو كوم خامي هم في كلون إمنا مربادي كنا مي خامبي يرا دليل يوم لي يرا سونو يخافلا ما كلو على وندان ونخابتو مهي باتو يساقي السنين بوما هلمر سانكيري بوما kono na fal sankiri bum ma sankiri kubi e khay mun na asa model yoma batu suyo me yira kin hamana no kine ndeji foloki dingi ne he lamma i aryanna kirama sendibe nonan di tongo ga arati jahannama kirafari afa fala be madi ikuye ba ma firdaus ne nonna fa fitinira temunde ina ma konto filde mi hino ma hali sadi jahannama kira khomma di asama jahannama kira khomma aryanna stoma kira na hanna hayma sa no khomma in yi hali ko be so aryanna fen kira al hagigera ibarati jahannama kira far parce que kira firin nara imma i hadi aryanna kira suku haso aryanna al haryanna fi umbirma imma i khande mu yi khadima har ma ya ti kiran de fari na hamu findi aryan na fen kirara asa it kan to jahannama ki de finda sabu ira bari mihi nona ra al khair alayhi salatu wassalam la hamasin wombe hadith as-saqa ki ku mi sama hadith ina me hadith al khair alayhi salatu wassalam hamasin nara alu ana fale ya khori hadith as-saqa nonno kina me khaira naxa amudu halu karamoxo naxa han mara mi hinde naxa imi kolon kyoke derrière londira amoda liora al kha khaira ha ma sen mi yo ha ma sen mula atani sen Bakar Siddiq ha ma sen mula anu l'imam Malik be mula anu mi ha ma sen maniya anu fara khaira alayhi salatu wassalam amu fala ma be kariman sadaxa han ma mutar ba mai kine inu noraba karman sa yomuna duniya ku na hamu bira khaira fokora fa nun jahannama nan lan khala mara kisnama. Ina me mihi xungbe a xungboxu min sera a xungboxu misilimiya ne ka kafiriya, puisque mihi xungbe firin nar mihi xa xungbo, cela veut dire mihi xa fini mihi belebele ra mihi yeyi isali duniya kima non no kiji musis kolon diine kui on bara kolon mihi naxan fin mayira har ma fini diine daxira ha mu findi diine saxa xira a bar fini ma yende xungboyira mihi la mai jinan fahamu, puisque jahannama, c'est insupportable. Mihi yo muno ma jahannama supporter de algiyama loxe algiyama xa ma gaxu jilixi inga i xa doni na xan nama har ma fe na xan na bayira afa findi kiti sera wo tagi algiyama loxe ama ninga ina xan na banna ha kera a sonyira wo xa fatan algiyama konto fili jilixi dinge a hadi yore ha sali a noma donin de soto de yira a ha bayira iji xanima dede xa xanna alka tanga kisi algama gaxu men liqi nga kirin gaxu ina xan be liqi mihi tima xano gaxu xa ti i fa fala mame ta solution fe mo algama loxo. Namo. Te mun danu fala mihi be itani halisa jahannama kira fari ah ala kitabu ira goroxi Qur'an subhanahu wa ta'ala aw nga kharan wonga ala kolon wonga diine kolon wonga ma mislimiya nyere ki kolon wonga yanne kira kolon won bira fokora wonga jahannama kira kolon wogo makuyara ato Qur'an ra goro ara goro ndema mara goro naki fasama khali khasata ma ina ma fahamu khi inta mu Qur'an vraiment ma musi comprendre ngakui ara goro mihi na manha ya ba ma ya ba ki fanyira ala xa hikmatu matu ala xa fatematu ara guro mihina xamma duniya birin lanxama adi mihinan xungbu atanan fata wayande dang fe mihi birina atanan siga kifan dayi gwe kui dang fe mihi none birina mihi mu fama antanda lanxi kina. C'est pour cela mutin xa xawa tongode no mihi mara ifa kiyoki xa xilimaya daxi mihi xungbe daxi xa xiltariya daxi kanto bala daxi ayira lamma imu tondi ma ira mara layin khanna fo sa finde kanto bale batera hal mara kande mustotan ira hijiran ma khair alayhi salatu wassalam a Qur'an na guro khunu namma alko birin khanu fahamu de fahamu ki fayira nuna a Qur'an explique Qur'an rasinde, ça veut dire Qur'an an ayen de fala ayen hanna ya a khambi nono explique hanu me explique Qur'an ki khair alayhi salatu wassalam no explication fi ha sahabi ma sahabi fa na explication fi ne he fa khambira ha na mukhli nonen no ki haybira diine fokora isa li isa khori limani net ah har yana kirana Qur'an nan kui jahannama kirama tangama Qur'an nan kui itan faji Qur'an ina fal Qur'an eh wallahi karamo ina men birina mamete ngasa fu sarqa baleri nali ite khadira mu nye tongo sula barali nye tongo sen nye tongo solfri ano masigara hanye tongo sol masa dima kolon sali alu fena balwe na hanna ku asal fetu puisque mbore bin Salma muslim nan fanna mimula ma fi hasal kono sali su jira tina hama halamu yikata nyen hasal nyamma na fam abiri mara de wallahi ndina ne fute kharena na bakhi if idangi i khafe fan dangi fe mi hina kan sanye tungu sahan da bakh Arabi Saoudite no mi hina na kono jimi heta ala nan je je sugandiki halmara ilu bari mi khira i konto fili kha dunya kharera kin ha mai man konto fili khal gama dine stokire knen no dingena na isala khadi na yira ana école d'accord kona nyoko do kha kha dine fe khomba kifaira ano ma bela khasu de asga ji ustad khon ji sheikh khon ji almam imam khon abraha khadi fokra kono mi na khan yira ba ma no wuya hal na kham mu jiraba ibari khadira perdi parce que ji dunya nyom mane ha mihi mu algama ko mihi sere so kait kal ko ha dunya so ha i algama khairi to i mu khima, c'est-à-dire i koy birinti masali na nu wurdi ino algama khairi to alqa khair alayhi salatu wassalam anaga ma fele keren aryen na gine khumma afisa dunya na kui sasibe ma fele bansa pana gine na khumma go. Ite kam fahama di duniya gine khafira, duniya game khafira, duniya woto khafira. Imi yeri li duniya ku ma yambama. Ifa ji woto galielu khambira, iji gine lu khambira, iji foxe gireso isto yigera ba ji foxe ne khafira inu lu khambira. Isiga alama alu fakin hamma. Kono isiga alama alu fakin hamma seter ya bel hamma kono anun konto filira parce que ina khambira ba khadun nyanta konto fil do khiyara. Ibar kobir bebe fin elu khambira. Ifali e yara konto fil dahi amui munafan sisra parce que mum hiyo to ma dunya kui. Abba nana na karman sara abba na bareli ato siga malgama fo ende so ayira numunana hay kene idunya ko birbin malan no ma niya mai khafindi sende khanmara algama lo. Cela veut dire khan han siga ma algama is imusis khanma abir lui me khambirane o mino lamma mi hira gahu mi hilamma ino ma to kifayira i kha dine i kha bira fuqra ina khabira fi bata fuqra bira kha dine fuqra ala ato wanda ji dine nan mafera amu wanda wangai duniya suhu amu wanda wanga bere amu wanda arafan na hamakin hama harabano amu no se fala ombe ame se fala ombe anaka wobira dine fuqra wobira khaira fuqra di dine bira fe dine fuqra amu no masakhade hay mu bira khaira fuqra alayhi salatu wassalam mba ala hon bira khaira fuqra bira ki sakha khira na hammu mayin demai. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi.